koledvat su išli nekada, bila je siromaština, ljudi su svaka kuća, svako domaćinstvo imalo svoj dvor i kokoše i svinje i ribarstvo. Ovo je bilo jedno malo poljoprivredno zemljište, mjesto koje je brojalo od 90 do 120 ljudi u glavi. Sad ih imamo 1200. Koledvat se išlo prije Kolejani, jer su išli po kućama, pjevali su pjesme, ovo su vam Kolejani koji nisu bili lani, i ili u dvor ili u kuću, kako je domaćin bi nešto i pripremio, i uzeli bi brosku, kobasice, jaja, to će im je domaćin dao. I to je onda poslije se je to pripremalo na Kolejani. Nisu imali hotele, nisu imali ovo šta je ovo. Ali mi imamo sad samo Kolejani, ne idemo nikamo po kućama, jer toga svega što su oni dobivali, mi toga danas nemamo. Tradicija je vrlo dugačka, s tim da, evo i mi smo sad napravili pauzu od 28 godina, pošto je Omišalj grad, mi smo spadali onda i župa i drugo sve pod Omišalj, oni su svaku godinu nastojali napraviti Kolejani, spraviti Kolejani se reče. Mi smo govorili svake 4 godine, ali i te 4 su se preskakale. I tako da je, evo ja imam jednu fotografiju 75. do 88. se je napravila ta pauza i sad je 2016. I upravo ova 2016. bit će upamćena kao godina u kojoj se poslije dugih 28 godina njivicama na otoku Krku vratila njihova koledva, prastari narodni običaj. 51 par kojemu se pridružilo i ponešto pojedinaca i na kraju njih ukupno 135 Kolejana spremno, nestrpljivo i uzbuđeno dočekalo je 10. siječnja. Međutim, do tog je dana valjalo svojski potegnuti kako bi reanimirana tradicija zablistala u punom sjaju. Svako je uzeo jedan resor gdje će pomoći. Jedan vino, jedan slatko, jedan pogače, jedan placu. Ja sam sve to objediniti i da imam nadzor na svim. I još jedan put kontrol, mi smo imali jako puno sastanaka, sve se je pisalo. Ja sam na 2 stranice samo rekao, ovo, vino spremljeno, ovo, ok. Zbilja jedna radost koja je povezala čitavo mjesto. Stvarno, svi su zdušno odlučili sudjelovati u organizaciji i evo već dobra 2-3 mjeseca se pripremaju ovi Kolejani, priprema se cijeli protokol, možemo reći. Prijave se primaju, organizira se, iščitavaju se stari papiri, kako bi rekli, pravilnici, običajnici, kako je to sve išlo. Kolejani, svaki ima neki zapis i slike i vidimo za tu banderu napraviti kako ovo, ono. Postoje neke brošurice napisano s rukom, kako šta, kako bi gdje trebalo biti. Nadam se da smo mi se pridržavali tog rasprave, to se ne bi smjelo zaboraviti. Ne možemo preskakati neke stvari, zato ja, što se toga tiče, dosta sam strog, jer ako se počne jednom, onda će to i razvodnice. Mora se to i tako, recimo ovo, ne znam da li te me razumiješ, što znači haukanje. To je ono, recimo, mislim da mišaj nema, jer to ide se u korak, ako ste primijetili, alamuta. Da popriča, da, ali nikako ono, one stvari. To imaju Dubašljani, Vršani, Pojičani, oni to imaju. Mi to nemamo. Mi toga nemamo. Mi smo nekako dostojniji, svečano jako. I Kolejani, a posebno oni u parovima, strogo paze na vlastiti svečani izgled. Svi muškarci odjeveni su u elegantna tamna odijela s obaveznim crnim klobukom na glavi. A s druge strane, žene su odjenule staro ruho, narodne nošnje svog njivičkog kraja. Ali postoje 2 vrste. Postoji nošnja koju nose cure i mlade žene. One nemaju šijal. Mi ovo zovemo šijal i haju. Ovo ispod crno se zove haja. One nose košulju sa čipkom. A mi koji smo već žene, mi nosimo tarveslu. Ispod tarvesle je suknja koja je crna, a na večer se mijenja u boji. Ispod suknje se nalazi fris, a ispod frisa, da se vidi kad se okrećemo, mora biti nekakvo kombine. Dakle, to su ti slojevi koji su nekad bili isto aktuelni, kao i danas što mi imitiramo našu povijest. Ovo na glavi, ovo se zove rub. Nekad se je vezivo ispod brade. Pošto je danas to svima nama dosta nespretno, onda smo mi počeli vezivati iza.
Rano nedjeljno jutro označilo je okupljanje njivičkih kolejana i završne pripreme, a u njima su prednjačile upravo žene. Ima posla oko nošnji. Mi sad postavljamo ruble na glavu. To bi trebala svaka kod kuće, ali ne zna se jer evo to sad obnavljamo tu nekakvu tradiciju i sad to pokušavamo nas par koje smo to savladale, naučile, prenijele nešto na drugih i evo sad to postavljamo ovima koje nisu još upućene, koje će sigurno sad naučiti drugi put biti od koristi. A onda je zvuk nezaobilaznih sopela i mantinjade označio početak. Formirana je kolona na čelu koje je momak s banderom u ruci. Prate ga sopci, a potom kolonu sačinjavaju parovi poredani prema godini rođenja, od najstarijih do onih najmlađih. Od hotela Beli Kamik, koji je ugostio sudionike, kolejani su se uputili prema središtu mjesta. Prema staroj navadi, u samom središtu povorka je učinila jedan krug oko mjesne place, odajući joj tako počast, pa se potom procesija uputila prema župnoj crkvi na misu. Isus je rekao svojim učenicima nakon uskrsnuća: idite po svem svijetu, učite sve narode ono što sam vam rekao, učite ih kako da to čuvaju i krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Zajedništvo. Riječ je to što su je nebrojeno puta kolejani ponavljali tokom čitavog dana, ali ju je i njivički župnik rado spominjao u svojoj propovjedi za služenja mise. A ovo su takvi jedni trenuci gdje stvarno možemo pokazati da prava vrijednost je u našem zajedništvu, u našoj solidarnosti, u našem očuvanju identiteta, tradicije i svega bogatstva koje imamo. Evo, da ostanemo tu, da na tome još dušnije radimo, gradimo i da to, evo, kako bi rekli, zajedničkim snagama idemo naprijed. Osim značenja u očuvanju tradicije, narodnog običaja, koledva, koju neki jezikoslovci, osim kao svjetovni običaj svojstven prvenstveno slavenskim narodima, tumače i kao badnji dan, drugi kao kruh pečen na Božić, a načet na bogojavljanje, ili pak kao božanski obred, važna je upravo iz duhovnog, vjerskog aspekta. U jednom vjerskom, kršćanskom smislu, vidi se to iz ovog običaja da kolejani započinju župnom svetom misom. Sama sveta misa, što sam i u propovjedi tumačio, evo, po krštenju mi smo zajednica vjernika i zajedništvo nas povezuje ne samo na vanjski i izvanjski način, nego evo, ono što nam daje jednu unutarnju snagu, duhovnu snagu, vjersku snagu u međusobnom pomaganju, solidarnosti, otvorenosti. Po završetku mise kolejani su na njivičkoj Veloj rivi upriličili zajedničko fotografiranje i snimanje. Neka se nađe kao trajna uspomena na taj veliki dan. A i mlađim generacijama jednoga će dana za tko zna koliko desetljeća baš te fotografije pomoći u snalaženju dok budu odgonetali kako je koledva izgledala te davne 2016. Sigurno to je jedna uspomena za svih nas koji živimo i koji obitavamo u njivicama. Pravih izvornih njivičara je doduše malo, ne, to moramo priznati, ne? Ali evo, svi polako prihvaćamo neku tradiciju i običaje koji su bili tu i to je lijepo, ne? Već tada, a tek je otkucalo podne, znalo se da je kolejanska priča o njivicama u potpunosti uspjela. Odziv je iznad svih očekivanja. Samo ovo vidjeti u povorku, to je nešto nezaboravno. Zahvalio bih svima koji su se odazvali jer je to veliki trud skupiti nošnje, urediti se, rezervirati si taj dan i poslije sad tek počinje ono pravo, ovo je sad još ovaj formalni dio, tek počinje zabava, počinju sopeli, tanci, kanti, počinje se i pit, jer do sad mi smo svi pod ručnom još. Svaka koledva, pa i ova njivička, ima svoju kraljicu i kralja. Ovdje u njivicama, gdje više nema onog starinskog koledvanja, obilaska kuća i s druge strane dočekivanja kolejana, danas imaju počasnu titulu, a kraljem biva izabran najstariji kolejan uz kojega ide njegova partnerica, kraljica. Na čelu su procesijske kolone, sjede na počasnom mjestu za objedom i otvaraju tanac.
Ja sam danas kraljica najstarija, jer po godinama se to broji, imamo skoro 80 godina i ja sam kraljica. Vi dakle pamtite i neke stare koledve? Prvi Kolejani 47. 11 pari je bilo. To je bilo u jednu, ovako bi reći, jednu privatnu kuću. A onda su bili 57. Ja sam imala 20 godina. To smo bili u hotelu Jadranu, isto nas je bilo jako puno. I pred 28 godina. Jako lijepo, jako smo svi veseli. Puno se ljudi odazvalo i baš smo sretni. I kralj, inače kraljičin rođeni brat, pamti stare koledve svoga djetinjstva i svoje mladosti. Nije postojala šansa da propusti oživljavanje nikad zaboravljene, ali pomalo zamrle užance. Ja sam svaki put tu jer i nona i noni i od jedne i druge strane su tu Omišalj domaći, tako da sopele to i kanat. To mi ide i volim, iako sam imao tragediju u familiji, mi je pokojna htio umrla, ali nema veze, zato ja siguran sam da ona voli da sam ja danas tu među njima, među ljudima. Pogotovo me je dirnulo ovoliko djece i to srce mi je ovako, jer ja nemam ni unučadi, ali dobro, glavno da su tu. Ni ručak na koledvi nije onakav kakav bi netko neupućen očekivao. I tu vrijede stroga pravila. Od rasporeda sjedenja pa sve do serviranja obroka. A i ono ne može proći bez sopela. Tek nakon što sopci odrade svoje, domaći makaroni i gulaš mogu biti posluženi. Najprije svjetovnoj i crkvenoj vlasti, kraljici i kralju, domaćinu, a zatim i ostalima. Pauza je međutim kratko trajala jer je valjalo opet formirati kolonu pa se u procesiji još jednom zaputiti na placu. Ovaj put plac je okružena 3 puta pa se, dakako pridržavajući se davnih običaja, krenulo tancat. Tanac su otvorili kralj i kraljica. Domaći kanat također se podrazumijeva. Našim dragim, ajme našim dragim, našim dragim, našim. A onda je uslijedila prava fešta uz harmoniku, gitaru i žmuj domaćeg vina. Super. Da Bog da bilo ovako svako leto. Samo neće svako, ali svakih par bi moglo biti. Ako budemo u formi. Dugo je trebalo da se tradicija vrati, ali ovo je super. Je. 28 godina, ali mislim da smo danas dokazali da možemo. I da bi bilo dobro da ovo obnavljamo, ne baš svake godine bilo bi previše, ali svakih par bilo bi super. Ja mislim da prema odazivu se sve vidi. Puno je ljudi, nismo čak ni očekivali da će nas se toliko skupiti, ali očito je, volja je jaka, eto,
Ostvarilo se. Ja se nadam da će ovo postati tradicija, znači da nećemo čekati novih 28 godina do novih Kolejana. Oni vremešniji Kolejani, bilo je očito na svakom koraku, gotovo su euforično uživali u svakoj sekundi koledve. Ali, što je možda i bitnije za njezinu budućnost, a mnogi su se doticali upravo budućnosti, i mlada garda našla se u staroj priči. Dojam je da su i mlađe generacije svjesne značaja očuvanja tradicije. Možda čak i jesam, jer kažem da mislim da se ovo jako zbližilo. Ovo druženje i sve, mislim, nas bliži i fešta na Maloj Gospi, sve, ali ovo ipak koledva. Lijepo, ja sviram sopelu sa svojim kolegom i baš je lijepo. Očekujem da će se ponavljati, da neće toliko dugo godina treba da se opet ponovi. Ja sam jako ponosan i veseo baš na njih koji su se bez riječi prikopčali nama, s nama bili u povorkama, s nama išli na probe. Mi smo imali svaku nedjelju na večer u 7 sati probe u DC-u sa sopelama i da vide da bar osnovno taj korak ulove. Držao se korak na placi satima, ni staro ni mlado nije posustajalo. Pomislio bi čovjek da će cjelodnevne aktivnosti i umor učiniti svoje, ali ma kakvi. Glazba nije utihnula, a noge i grla nisu se smirivali. Falila je koledva njivičarkama i njivičarima i jedva su je dočekali poslije godina i desetljeća. Očito se predugo čekalo. Zašto? Eto, bilo je vrijeme i rata u međuvremenu i tako svaki put nešto i mi smo se organizirali u više navrata. Nije bilo sluha podrške sa strane koja nas je ovom putu podržala, to su hoteli Njivice i općina koja nam je dala mogućnosti da ovo organiziramo. Mislim da su njivičari prepoznali naklonost općine, naklonost općenito zajednice ka narodnim običajima. Mislim da je njivičare potaknula i aktivnost Omišljana, jer Omišljani svake godine upriliče ovakvu koledvu. Mislim da su ipak unatoč tim poticajima izvana najzaslužniji oni sami, jer zapravo sklonost ka gajenju njihovih običaja sjedi negdje u njima i trebalo je samo malo sreće i malo organizacije da se ovo ipak održi nakon 28 godina. Sve do sada rečeno i viđeno u stvari upućuje na jedan zaključak. Njivice trebaju koledvu, a koledva treba žiteljima Njivica. Pa ja mislim da je to za cijelo selo najbitniji događaj. Da ne postoji jedno takvo okupljanje, da ne postoji jedna takva ljetna fešta gdje bi nas se toliko okupilo svih ovako jednoobrazno i da smo svi posvećeni baš tom druženju. Ovo mjesto Njivice zapravo čine ovi ljudi. Sve ono što njih čini onime što oni jesu, a unutar toga jeste i koledva, je značajno za mjesto. Njivica ne bi bilo da nema njivičarki i njivičara, pa ni koledve ne bi bilo da nema njih, a i obrnuto. Naravno da je značajno, ovo je njihov identitet, ovo je ono što oni jesu i meni je osobito zadovoljstvo prisustvovati utjelovljenju njih samih kroz ovaj običaj iz godine u godinu, evo danas nakon 28 godina. Kako bilo, noć je u međuvremenu preklela Njivice i tamošnje Kolejane, ali ushit nije posustajao. Ipak došlo je vrijeme za poći, a momak s banderom opet je stao na čelo kolone koja se, međutim, ni sada nije razišla. Još jednom prošetala je svojim tamom prekrivenim njivicama i zaputila se u hotel na zasluženu večeru, ali ne i počinak. Gotovo beskrajna nedjelja završila je tko zna kada, a uz što drugo nego glazbu, pjesmu i ples. Leta preko prsa sve do vrata i boje otoka od zlata. Sveti Dunav je jedna grota, tisuće života, priča trpljenja i tajni, duga i ljepota.